Чи пултаруллисене патшалӑх наградисем паян правительство ҫуртӗнче ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунисене тата нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Хисеплӗ ята тивӗҫнисен йышӗнче механизатортан пуҫласа завод директорӗ таранах. Вӑрнар районӗнчи Николай Тихонов хумханнине пытармарӗ. Ӗҫтешӗсем хӑйне пӗлтермесӗрех документсене Мускава ярса панӑ. Ҫавӑнпа та Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ята илни уншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Николай 25 ҫул Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче механизаторта тӑрӑшать. Ҫак тапхӑрта вӑл ӗҫре ырӑ енчен кӑна палӑрнӑ. Районти, республикӑри ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсенче яланах малти вырӑнсене йышӑннӑ. Лайӑх енчен пӗлепе кӑна. Вӑл ҫамрӑк ачасене пулӑшать, хӑйне шанса панӑ техникӑна таса, тирпейлӗ, юсавлӑ тытать. Хуть темӗнле техника парсан та унпала ун алли ларать, ҫаврӑнӑҫуллӑ ача питӗ. Питӗ кӑмӑллӑ ача. Ҫынсене нихҫан усал сӑмах та каласа курман пуль вӑл. Атте ӗнтӗ трактористӑн пулнӑ та. Унпа унне ӗҫлеме катнӑччӗ. Ҫавӑн пек. Хам восьмой класс хыҫҫӑнах комбайнча лартрӗҫ мана колхозра. Восьмой, девятый, десятый классенче ӗҫленӗ. Право пулмасан та ҫавӑн пекех ӗҫлеттеретчӗҫсем. Николай ҫамрӑклах спортпа туслӑ пулнӑ. Кӗрешнӗ, чупнӑ, йӗлтӗрпе ӑмӑртнӑ. Паян та арҫын килӗнче пӗр минут та пушӑ лармасть. Ҫакна унӑн арӑмӗ Лилия та ҫирӗплетет. Тихоновсем 27 ҫул каялла пӗрлешнӗ, ҫурт лартнӑ, виҫӗ ача пӑхса ҫитӗнтернӗ. Мӑшӑрсем пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫре яланах пулӑшать. Ӗне те сӑвать. Килти выльӑх-чӗрлӗхсем веҫех ун ҫинчен тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫак ҫураки вӑхӑчӗсенче, кӗрхи ӗҫсем тунӑ вӑхӑтра ӗнтӗ вот ытларах ӗнтӗ, ну, ман ҫинче сахалтарах килте пулать. Так ытти вӑхӑтра маттур. Пӗтӗмпе 30 ытла ҫын патшалӑх наградисене тивӗҫрӗ. Вӗсем производствӑра, ял хуҫалӑхӗнче, медицинӑра тата ытти тытӑмра вӑй хураҫҫӗ. Водоканал пӗрлешӗвӗнче 25 ҫул ӗҫлетӗп, каменщика пулса ӗҫлетӗп. Ҫӗнӗ линисем хуратпӑр. И это, киввисене юсатпӑр. Тӗнчипе палӑрнӑ ӳнерҫӗ Праски Витти тымарсем патне таврӑнни ярӑмшӑн Чӑваш патшалӑх премине тивӗҫрӗ. Сӑрӑ ӑсти хӑйӗн ӗҫӗсенче тӑван халӑх пурнӑҫне, чунне сӑнлать. Чапаев ячӗпе хисепленекен завод директорне Михаил Резникова Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫӗсемшӗн орденпа чысларӗҫ. Ку предприятире кӑларакан продукцие пирӗн ҫӗршывра урӑх ниҫта та тумаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене тав турӗ, республика аталанӑвӗнче кашнин тӳпи пысӑк пулнине палӑртрӗ, малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Ирина Ромадова, Вадим Владимиров.